Komið sæl. Góðan daginn. Við ákváðum að hafa þetta svona eins og í svona spjallþætti. Vantar bara mækinn hérna á, hvað segir þú, Margrét? Svo bíll hérna fyrir utan sem fullur af peningum sem að finna í farið á eftir. En fyrir rúmum 2 vikum var haft samband við okkur, Margréti, og við beðnar að koma hér fram sem frumkvöðlar sem að við vissulega erum búin að rökstyðja hvor fyrir annarri á síðustu vikum að við séum. Og hérna... Smá minnumáttakent svona bara, hvað er ég? En, ekki meira það. En við fengum úthlutað efninu Born Global eða alþjóðafædd. Og hérna, ég tók það náttúrulega strax persónulega vinkilinn á það. Ég er nú frekar sjálfhverf þannig og ekki endilega mjög mikið fyrirtækjalega hugsandi kona. Og hérna, Born Global, alþjóðafædd, það er ekki ég, það get ég sagt ykkur. Ég fór fyrst til útlanda þegar ég var 19 ára og svo fór ég næst þegar ég var 25 og meiri segja þarna sumar sem ég var 19 þá hérna var mér boðið þá gat ég valið 2 ferðir annarkvort að fara með kærastanum mínum í æfingaferð til Þýskalands, hann var að frjálsar og ég var bara dandalast með eða að fara í útskriftaferðina mín í menntaskóla og ég fór náttúrulega með kærastanum að vegna þess að það hvarflaði ekki að mér að það væri fræðilegu möguleiki að fara tvisvar til útlanda á 3 mánuðum. Það var bara ekki inn í myndinni. En ég hef nú aðeins hérna, komin lengra á þróunarbrautinni þetta núna. Annað sem kemur í veg fyrir að ég gæti samsama mig við þetta hérna, hugtak alþjóðafædd, það var sko tungumála kunnáttu og áhuga leysi almennt. Og hérna, það bara háði mér alla tíða bara í grunn- og framhaldsskóla og ég slefaðist yfir stúdentspróf með 5 og 6 í dönsku og þýsku, 7 í ensku kannski og hérna fannst þetta hálfgjörleiðindi, þessi tungumál. Og svo að þar auki var ég lengi fram eftir aldri, bara alveg dauðhrædd við heiminn þarna úti. Mér fannst það bara hræðilegur, mér fannst það bara skelfilegur. Mér lagði best út í Hofsós og ömmu og afa þar sem ég gat kúrt bara einhvers staðar í vari. Þannig að, og þið heyra að ég er náttúrulega ekki fæddur frumkvöðull, en það kannski gerist þegar maður finnur sína réttu hyllu í lífinu og sest á hana, að þá vaknar hjá manni eitthvað sem verður til þess að maður vill halda áfram og starfa að sínu og fara alla leið. En ég hérna sem sagt upplifði það, mér fannst ég sjálf svolítið á skjön við þetta hugtak, alþjóðafædd og svona hóteli kannski svolítið líka, en svo bara áttaði með það, ég vissi bara ekkert hvað þetta þýddi þetta hugtak, að vera alþjóðafædd. Og það er nú ekki mikið margar útskýringar á því á íslensku, en hugtaki Born Global, allavega svona það því sem ég komst næst með því að googla það sem ég ákvað bara að gera hérna í fyrrakvöld til að vera með einhverju viti, var að þetta eru lítil og meðalstór fyrirtæki sem ná hérna miklum vexti á erlendum mörkuðum burt séð frá markaði þeirra heima. Og þessi vöxtur og þetta gerist strax. Þau eru strax á fyrstu 2-3 árunum komið umtalsverðan erlendan markað. Þessi fyrirtæki, þau líta á heiminn sem eitt markaðsvæði og frekar á heimamarkaðinn sem svona stuðning eða svona test, ekki sem eitthvað issue í sjálfu sér. En það sem skiptir mestu máli í þessu er að stjórnandinn eða stofnandi fyrirtækisins, hann er þannig þengjandi að hann hugsar það strax sem alþjóðlegt. Það er það sem að skiptir máli frá degi 1 í raun og veru og hann byggir fyrirtæki upp með því markmiði að það verði alþjóðlegt. Þannig að nú er ég búin að máta bæði mig og hótelið svolítið við þetta hugtak og finnst ég ennþá svolítið á skjön við það, ég satt að segja þegar maður fyrir að hugsa það dýpra. En hins vegar held ég að þetta hugtak eigi miklu betur við músík, er það ekki rétt hjá mér, Margrét? Jú, þetta er kannski
þetta fyrirtæki mitt passa alveg inn í þessa skilgreiningu. Þar segja fyrirtæki sem að nær, eða sko eins og ég hugsa mér að þetta verði, því að það varla sko efasemdirnar mínar akkur ég ætti erindi hérna það að fyrirtæki eiginlega rétt að fæðast og þetta ennþá svona hugmynd sem í þróun og ég að leita mér að fjárfestum þessa dagana. Þannig að þetta Music Kids forrit ekki ennþá orðið að veruleika en verður það væntanlega og þá ætla ég að ná örum vexti á erlendamarkaði og ég sem stjórnandi fyrirtækisins hugsa það strax sem alþjóðlegt fyrirtæki og líta á heiminn sem eitt markaðssvæði. Þannig að þó að maður sé nú kannski aðeins að hugsa að byrji í London og Bandaríkin, Japan, svona taki kannski eitt markaðssvæði einhver leyti inn og þá þetta samt í raun og veru allur heimurinn að veði sko. Og svo finnst mér líka mjög áhugaverð þessi persónulegi vinkill af því hún var að tala hérna að kúra í gjótunni að það var kannski ákvörðugt öfugt hjá mér. Ég byrjaði mjög ung að horfa á Svanavatni í sjónvarpinu og hugsaði já, ég hugsa að vera þessi hvíti svanar þarna einhvern tímann og þetta fylgir líka náttúrulega tónlistinni af því að ég búin að læra tónlist frá því ég var barn og þá var maður strax að spila tónlist eftir Mozart og Beethoven og manni fannst þetta bara að vera heimilisvinir. Þannig að það hefur örugglega einhver leyti markað þessa svona hugmynd hjá mér að ég hef alltaf hugsað alþjóðlega. Og svo fór ég í framhaldsnám til Lundúna og bjó þar í 5 ár. Og London náttúrulega mikill suðupottur og mikið svona alþjóðaumhverfi og mér fannst einhvern veginn eftir að hafa búið þar að þá fannst mér svona hugmyndin að fara til Íslands og að sko reka fyrirtæki bara á litla Íslandi fannst mér einhvern veginn alveg fáránleg sko. En auðvitað hann ekki fáránleg, auðvitað á við fyrir marga. En náttúrulega Ísland, fjöldin á Íslandi bara eins og lítið hverfi í London eins og svo oft vitnað í. Og svo fannst mér líka sko, mér svolítið áhugavert í þessu samhengi að því ég hef oft fengið að heyra sko bæði sem tónlistarmaður og svo líka núna í þessum viðskiptum að þá heyrir maður ofta að maður þurfi að byrja því að sanna sig á heimamarkaði og einhvern veginn í mínum huga þetta ekki alveg rétt og ég held að við höfum séð það náttúrulega í tónlistinni að í dag eru hljómsveitir, þær eru alveg eins að hugsa sig að byrja að spila erlendis sem vel áður en þær eru búin að ná nokkrum vinsældum hérna á Íslandi. Og mér langar til að geta þessa til dæmis Glingló sem mest selda plata, alíslenska platan frá upphafi, tónlistarútgáfu, að þegar að Björk var að kynna þessa plötu hérna á Íslandi og fór tónleikaferð landið, þá spilaði hún til dæmis meðal annars í Sandgerði fyrir 5 áheyrendur. Þannig að ég held að þessi fullyrðing að maður vera að sanna sig á heimamarkaði, hún ekki alveg rétt, allavega ekki alltaf. Og þá finnst mér líka áhugavert að velta fyrir mér sko hvað heimamarkaður. Af því að kannski þurfum við líka bara að fara að endurskilgreina hugtakið heimamarkaður. Ég held að það kynslóðir sem að alast upp í dag og næstu kynslóðir, þær hugsa sinn heimamarkað og sitt heimasvæði sem miklu stærra svæði heldur en kynslóðirnar á undan. Og það náttúrulega augljóslega með aukinni þekkingu og framförum og svo bara hvernig bíómyndir og þetta allt saman einhvern veginn hrærist meira í sama pottinu. En yfir til þín Svanhildur. Já, ég held sér alveg rétt já, sko, ég hugsa bara að börnin okkar eða börn sem að fæðast þetta máli séu kannski meira born global heldur en við vorum báðar. Já, en hvaða máli skiptir heimamarkaðin því? Heimamarkaðin skiptir nefnilega hótel Varmahlíð og kannski ferðaþjónustuna talsvert miklu máli. Allavega í mínu tilviki þá lít ég á það sem ákaflega mikilvægan markað og þá ég kannski skilgreina þetta svona í ákveðnum lögum að það annars vegar fyrsta lagi þessi mín nærmarkaður. Þegar ég kaupi hótel Varmahlíð þá fylgdi því alveg gríðarlegur meðbyr í samfélaginu. Fólk var ofsalega glatt yfir því að heimaaðili skildi taka við þessu gamalgróna hóteli sem sko hóf starfsemi sína í raun og veru árið 1935 og búið að starfa óslitið síðan þarna í hjarta Skagafjarðar og við gengið svolítið rykkjótt og skrykkjótt og svona verið átt sína sterku tímabil og svo
kannski kem ég inn á tímabil þar sem að fólk búið að horfa á þetta fara niður dálítið lengi og þannig að mér fylgdi gríðarlegur sko stuðningur og ég kynntist mínu umhverfi, bara nærumhverfi alveg á nýjan hátt með bara góðum óskum og klappi á bakið og það var alveg ómetanlegt og bara til að fara inn í þennan pakka. Þannig að ég legg mig fram það að vera með og bjóða þessu markaði upp á spennandi kosti. Síðustu helgi var með svokallar hrossablót sem sko sælkera veisla sem við erum að hefja veg og vanda hrossakjötsins og hrossakjötsáts til æðri stiga og og þetta skiptir máli að bjóða upp á fjölbreytni og bjóða fólki í Skagafirði upp á það besta sem gerist. Af því að ég vil meina og ég stend ekkert fyrir annað en að gera bara það besta og Hótel Varmahlíð hefur það markmiði. Og það eru bara ákveðin lífsgæði fólkinu því fyrir íbúana. Þetta minn heimamarkaður og þetta skiptir mig gríðarlegu máli. Og þetta getur falist í því að vera með prjónakaffi eða dansklúbb eða hvað það en að sé líf í húsinu sem að fólk nýtur. Næsti heimamarkaður sá ég nefnilega kannski 90% af mínum 85-90% af tekjum og gestum hótelsins eru erlendir. Og þá hugsa maður fyrir maður strax að hoppa í þetta global dæmi að þetta auðvitað alþjóðlegt og ég að starfa á alþjóðlegu markaði sem ég en raunin kannski svo því ég fyrir að hugsa nánar ég líka að starfa á stærri heimamarkaði sem ferðaskrifstofumarkaðurinn íslenski og það eru þau fyrirtæki sem sjá mjög miklu leyti alþjóðlegu samskiptin fyrir mig, fyrir mína hönd í raun og veru. Og ég til dæmis var fyrir hálfum mánuði með þetta á Vestnorden hérna í Reykjavík og það sem ekki minna virði fyrir mig að koma að hitta ferðaskrifstofufólk íslenskt eins og ferðaskrifstofufólk annars staðar úr heiminum. Þannig sko heimamarkaðurinn kannski ansi mikilvægur þegar allt kemur til alls. En kannski má líka hugsa heimamarkaðinn svolítið út frá því hvar líður okkur vel að vinna, hvar erum við sterk og þar held ég að það sé spennandi að skoða og það það sem að gerast núna í mínu lífi sem framkvæmdastjóra að skoða internetmarkaðssetningu og með hjálp góðra kvenna því ég búin að komast að því að það rosa gott að vera með svona mentora eða einhverja sem segi svolítið hjálpa manni áfram í lífinu að þá held ég að það getur orðið bara mjög þægilegur heimamarkaður að vinna heima í stofu við að markaðssetja heim í stofu til annarra. Þannig að í gegnum bókunarsíður, Facebook, Pinterest eða hvað það heitir. Og þarna þannig að heimamarkaður, hann mjög heilur. En nú eins og kemur fram hjá þér, þá hugsað þú músík sem alþjóðlegt fyrirtæki. En af hverju ertu ekki bara úti í London? Já, þetta svolítið góð spurning. Mamma og pappa eru hérna. Nei, það náttúrulega margir kostir, miklu kostir við það að vera hérna í Íslandi. Það rosalega gott aðgengi að nýsköpunarsamfélaginu og mentorum og af öllum sviðum atvinnulífsins. Og mér finnst maður virkilega að fengja að njóta þess að það bara góð ráðgjöf bara í eins símtals fjarlægð sko. Og svo það náttúrulega aðgengi að íslenskum fjárfestum og ég kannski ekki meira glóbal en það að mér langar til þess að fyrirtæki sé íslenskt og það bara einhverjar rætur sem maður hefur hérna, mér langar bara að vera hérna. Og svo líka gott aðgengi að pröfumarkaði og ég sé fyrir mér að þegar ég markaðsett þessa Music Kids, þessa tónlistafræðslu fyrir börn, að þá get ég mjög auðveldlega að prófa þetta hérna í íslenskum skólum og að það sé hægt að koma þessu inn í grunnskóla, leikskóla, þetta þurfi ekki að fara í gegnum einhver svakalega stór ráð og nefndir sem maður getur tekið, ég veit að eins og í London, til dæmis bara að maður ætlaði að bóka eina tónleika, þá það í einhverju kannski litlum sal með 20 sætum og þá þurfti maður að gera það með svona 30 ára fyrirvara. Þetta náttúrulega allt annað veruleiki hérna á Íslandi og rosalega dýrmætt að geta nálgast neytendur svona fljótt. En svo fannst mér líka eitt sem mér langar að nefna varðandi þetta Born Global
að það þessi íslenska sérstæða kannski í vörunni. Ég veit ekki, ég ekki alveg svona búin að kannski taka endalega ákvörðun það hversu íslenska ég vil hafa þessa krakka þarna í Music Kids. Ég sé eiginlega þau frekar fyrir mér sem svona alþjóðlegar verur, þó að húsin eins og þau sjáðu svolítið íslensk. En ég geti trúað svona í hótelbransanum að þar skipti það kannski freka máli að mér finnst þetta líka bara svolítið einhvað sem ég held að allir sem eru með fyrirtæki þurfa virkilega að velta fyrir sér, þeir sem eru með íslensk fyrirtæki. Ætla ég að gera út á það að vera íslensk eða ætla ég að reyna að gera ásýnd fyrirtækinu mjög alþjóðlega til þess að eiga greiðari leið. Þannig að það kannski eitthvað sem að þú meira þurft að hugsa um. En við erum náttúrulega bara komnar í hring að þetta svolítið hinn endin á þessari línu global og lokal og að ef maður ætlar að ná að vera global þá þarf maður kannski líka að vera svolítið lokal á einn eða annan hátt. En ef ekki bara að ljúka þessu með spurningum? Jú, að ég sem sagt einmitt segi það að til þess held ég að fyrir ferðaþjónustuna til dæmis til þess að verða sterk global þá þurfum við að vera með fæturnar ansi djúpt í rótunum og sérstöðinni, bæði bara á íslensku mælikvarða og svo nær samfélaginu. Þannig að jú, ég held að við séum bara komnar í hring með það. En ég held að sé líka mjög hollt að máta sig við alls konar svona hugtök og það hefur verið mjög lærdómsríkt. Þetta búið að vera mjög lærdómsríkt. Ég tek bara boltan, einhver ein spurning sem brennur á áhorfendum? Ef ekki, þá skulum við bara gefa það gott klapp.